Denkj es, waut wie wellen von räden, wuarom Mennoniten nich em Himmel komen. Yes, hallo, welkom. Wie freien ons, daut jie hia met ons sent vondoag. Vondoag hab wie een wichtjet Thema, waut wie wellen äwakjikjen. Dit es eent von 20 Videos, waut wie wellen moaken, eene Series von 20 Stekj. So, wie freien ons, daut jie hia met ons sent. Un dit es uk een wichtjet Poat, waut wie wellen vondoag räden. Denkj es, waut wie wellen von räden, wuarom Mennoniten nich em Himmel komen. Ooda? Waut es daut dan? Ooda wäa kjemt dan em Himmel? Ooda waut daut sajcht de Bibel? Un doa woa wie vondoag een bät äwakjikjen. So bliew bat Enj bie dit Video. Vondoag woascht du dan lieren, wäajen waut Mennoniten nich em Himmel komen, ooda waut es daut dan, daut dee dan komen, ooda wäa kjemt dan? Un oba, om daut erkjlären, daut es nich, daut du een Mennonit best, daut es wäajen waut du nich em Himmel kjemst. So, wan du woascht bat Enj wachten bie dit Video, dan woascht du jelieet haben, waut daut dan es. Eemol woa wie een poa Punkten äwagonen, wäajen waut een Mensch nich em Himmel kjemt. Un om dit kloa moaken, om dit erkjlären, doa es daut wichtich, nich bloos Mennoniten komen nich em Himmel wäajen dit, oba kjeena deit. Un oba Mennoniten komen em Himmel, doa woa wie bat Enj wachten. So, eemol woa wie kjikjen, waut sent de Dinja, von waut Mennonit nich em Himmel kjemt. Un eent es, een Mennonit jebuaren. Hast du mol jedocht, wie sent Dietsche, wie sent Mennonit, wie sent Dietsche, wie sent jedocht uterwählt? Un oba daut finj wie gaunz kloa enne Bibel. Daut es nich, daut wie Mennonit sent, daut daut automatically es, wäajen waut wie em Himmel komen. De näakjste Punkt, waut wie wellen von räden, daut es Elren, foaren veleicht enne Kjoakj, un wiels Elren doonen, dan doo ekj uk, ooda wie sent nie jebuaren en christliche Elren, veleicht sent de Elren bekjieet, veleicht sent de Elren wadajebuaren, un oba een Kjint es nich automatically dan uk wadajebuaren. So daut es uk eemol kloa, wan Elren uk Christen sent, daut meent nich, daut de Kjinja emma sent, nä? Daut brukt eemol de Vesöhnung. Näakjste Punkt es, ekj foa enne Kjoakj. Veleicht hast du foaken dit jehieet, daut ekj foa enne Kjoakj, ooda veleicht hast du foaken jedocht, daut ekj foa enne Kjoakj, un wiels ekj enne Kjoakj foa, woat Gott Jnod haben. Wan ekj jieda Sindach enne Kjoakj sie, dan woat daut toorieekjen. Mien leewa Frint, daut es nich, woo Gott kjikjt. Du kaust emma enne Kjoakj foaren, oba wan dien Hoat nich veendat es, dan woascht du nich nom Himmel komen. Wist du, daut de Katholikjen, dee haben soone Lia, daut wan du een Sindach nich enne Kjoakj foascht, dan es de Trap bie de Lada to Foot. Un wan du foaken jenuach hinjarenaunda nich enne Kjoakj foascht, dan woascht du bie ons nich han kjennen. Oba daut es nich biblisch. Daut es gaunze Irrlieren. Von de Kjoakj foaren woat een Mensch nich wadajebuaren. Jo, so, näakjstens hab wie, een Eltesta haft miene Sind vejäft. Un biblisch, daut es nich, woo daut es. Een Eltesta kaun kjeene Sind vejäwen. Leida enne Kjoakj kaun kjeene Sind vejäwen. De Eltesta kaun die dän Wajch wiesen no Jesus, oba hee kaun nich die de Sind vejäwen. Välmols hab wie dit jelieet, dän Wajch veleicht, un sent bekaunt doamet, daut wan wie wellen ons deepen loten, ooda wie wellen bie Jemeent woaren, nich? Dan foa wie no dän Eltesten un aule Dinja sajen, waut wie jedonen haben. Un oba werkjlich, wie haben Jesus nich jefroacht om Vejäwunk. Un de Eltesta sajcht, hee vejeft daut. Un daut es nich, woo, von waut een Mensch jerat woat. Von wan de Eltesta diene Sind vejeft. Hee kaun nich diene Sind vejäwen, wan die dee werkjlich selfst nich leet sent. Hee kaun nich. Daut mott perseenlich em Hoat passieren. Ooda näakjstens es, ekj sie veleicht moralisch goot, ooda ekj hab nich soo väl schlajchte Dinja jedonen aus jana ooda jana. Un oba weetst du, daut de Bibel lieet, daut wan du hast een Jesaz jebroaken, dan hast du dee aula jebroaken. Daut es krakjt soo aus du hast dee aula jebroaken, dan daut rieekjt nich too. Du kaust nich soo goot sennen. De Bibel sajcht, daut kjeena es goot, auleen Gott. Un wan wie kjikjen Jesus sien Läwen, hee kjeem rauf, hee sindicht nich. Wie kjennen ons nich mäten, daut ekj sie een bät bäta aus jana, ooda ekj hab noch nich soone Dinja jedonen aus jana un jana. Weetst du, daut fa jieda Sind, daut es krakjt dan, waut daut fa Sind sent, doa es Vejäwunk. Wan wie ons wellen mäten un rajchtfoadjen, ekj hab noch nich soon grootet jedonen aus jana, daut woat nich toorieekjen. Soo derch daut woat Mennonit nich en dän Himmel komen. Ekj hab mol eene Froag fa die. Hast du veleicht mol, du hast sowes em Bad jeläajen? Du hast jeläajen un äwa nojedocht. Du hast mol deep jedocht, woo woat daut noch mol sennen, wan ekj woa hia wajchstoawen, wan ekj woa nom Himmel komen, wan ekj woa ver daut Jerecht komen, woa ekj nom Himmel komen? Hast du mol äwa jedocht, woo krakjt woat daut sennen? Daut es wichtich un daut kaun daut de Heilje Jeist to die rät, wan hee die een schwoaret Hoat jeft von, woo woat daut noch mol sennen? Denkj doaräwa. Näakjstet Mol, wan du wada Jedanken hast, veleicht kaust du nich schlopen, dan es daut wichtich, denkj doaräwa. Stoot die lota, en dit Video woa wie wieda äwagonen krakjt von dit Poat. Yes, om aul dise Dinja, waut wie jerät haben hia, daut Mennonit jebuaren, Elren foaren veleicht no Kjoakj, sent christliche Elren, ekj go no Kjoakj, de Eltesta haft miene Sind vejäft, ekj sie bäta aus de aundre, ekj hab noch nich soo väl schlajchte Dinja jedonen. Wan du soo denkjst, daut daut woat toorieekjen de Wajch, veleicht denkjst du noch, ekj sie jetauft. Oba daut woat nich toorieekjen, leewa Frint. Mie es et wichtich, die daut to sajen, waut de Bibel sajcht. Waut woat dan, waut woat daut sennen, daut ekj nom Himmel kom? Weet jie, de Jinja, dee hauden krakjt dise Froag aun Jesus. See säden: Wäa kaun dan nom Himmel komen? Daut es eene feine Froag. Wan du dee Froag hast, daut es eene feine Froag. Un doaropp woa wie äwagonen en daut näakjste Punkt. Woo kaun Mennonit dan nom Himmel komen? Ekj weet, ekj fruach de Froag aum Aunfank, wuarom Mennoniten nich nom Himmel komen. Un oba toom daut kloa moaken, daut es nich wäajen du Mennonit best. Oba wan du nich werkjlich wadajebuaren best, dan woat kjeena, nich? Un daut es eendoont, wäa daut es, aus een Mexa ooda een Enjlenda, wan dee wadajebuaren es, dan woat hee nom Himmel komen. Wie sent nich Oawen em Fleesch, oba en Jesus jebuaren ut Gott. Wan wie von Jesus jebuaren sent ut Gott. Soo Jesus jeef sikj han, hee storf aum Kjriez. Un daut es von waut wie kjennen wadajebuaren sennen un bie Jesus sennen. Wisst jie daut, Gott haft kjeene Grootkjinja. Daut es nich wäajen dis Eltesta, dee haft die de Sind vejäft, dee haft enjestonen fa die, derch dän best du nu nom Himmel jekomen. Ooda wäajen diene Elren. Veleicht sent diene Elren gleewich, wadajebuaren, un jleefst du derch daut woat daut toorieekjen. Leewa Frint, Gott haft kjeene Grootkjinja, hee haft bloos Kjinja. Derch Jesus Christus sent wie Oawen. Soo aus ekj ieescht von räd, ekj hab emma no Kjoakj, ekj sie no Kjoakj jefoaren. Daut es uk goot, een goodet Dinkj. Un doa well ekj nich sajen, daut wie nich sellen, oba een wadajebuarna Mensch, dee well no Kjoakj foaren, dee well lieren, dee well en daut Läwen heilich fieren. De Froag es oba, hast du jejleeft, wan du best no Kjoakj jefoaren? Hast du aun Christus jejleeft? De butaschte Heilichkjeit, daut es nich de bennaschte Bekjierunk. Ekj well daut noch eemol sajen, de butaschte Heilichkjeit, daut es nich de bennaschte Bekjierunk. Oba daut kaun Heichlerie sennen, nich? Wan wie no Kjoakj foaren, wie doonen ons soo, wie sent veleicht feine Menschen, wie sent heilich. Kjeena es fein, oba wie sent heilich, wie sent wadajebuaren. Un oba wie foaren bloos no Kjoakj, toom daut Menschen daut sellen aunseenen. Daut es Heichelarie. Un Gott haft kjeen Jefaulen aun soont Stoot. Soo, leewa Frint, denkj doaraun näakjstet Mol. Wan wie doaraun denkjen, aun dise Dinja. Matäus 7, Varsch 21 bat 23. Doa sajcht daut: Nich aula, dee waut de Herr, Herr sajen, dee woaren em Himmelrikj komen. Oba daut sent dee, waut doa wadajebuaren sent, dee waut werkjlich dän Wellen von Jesus Christus doonen, daut sent dee, waut wadajebuaren sent. Näakjstens, Titus 3, Varsch 5, doa jankat mie met die toop eemol mol nenn gonen kjikjen. Okay, soo Titus 3, Varsch 5. Doa sajcht daut: Rat hee ons, daut wie nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metlieden. Wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist nieet Läwen jeef. Un hia seenen wie eemol, daut es derch Jesus Christus un dän Heiljen Jeist, daut wie jewoschen sent. Uk de Taufe, daut rat ons nich. Oba de Taufe es een Bewies, daut von bennen waut passieet es. Daut saul ons butajet Bewies sennen. Soo eemol toom dit äwakjikjen, wan Christus nich daut Hoat endat, Kjoakj es, dan es de Kjoakj nuscht. Du kaust no Kjoakj foaren, de Kjoakj woat die nich raden. Wan Christus dien Hoat nich veendat, jeendat haft, de Kjoakj woat nich. Un de Kjoakj woat äwahaupt nich, oba de Kjoakj es, toom daut wie met aundre Gleubje Jemeenschoft haben un daut wie wausen aun ons jeistlichet Läwen. Toom näakjsten Punkt hab wie Eltesta Sindenvejäwunk. Daut es een grootet Thema, oba eemol es daut, kjeen Eltesta kaun diene Sinden vejäwen. Wan de Eltesta daut kunn, dan haud Jesus Christus nich brukt komen fa diene Sinden stoawen. Soo, wan du die veleicht opp velatst, daut de Eltesta haft diene Sinden vejäft, du hast dän daut aula vetalt, daut es goot, wan du am daut vetalt hast, daut du metjedeelt hast, oba hast du toop jebät? Hast du jebät fa diene Sinden, fa Sinden? Wieren die de Sinden leet? Hast du Jesus dee äwajäft? Hast du am vetrut un em Gloowen daut aunjenomen? Wan du nich hast, de Eltesta, dee kaun nich diene Sinden vejäwen. Auleen Gott kaun Sinden vejäwen. 1. Timotäus 2, Varsch 5 un 6. Doa sajcht daut, Jesus Christus es de Vemedla, nich? Hee es dee, wäa ensteit. Un soo aus wie uk en Titus 3, Varsch 5 läsen, Christus es dee, waut onse Sinden vejeft. Un wie seenen uk en 1. Johanes Kapitel 2, doa sajcht daut, doa rät daut hia to Gleubje, un oba daut sajcht doa, wan doa wäa sindicht, dan hab wie dän Vemedla, Jesus Christus. Daut es ons Vemedla. Oba eemol well ekj sajen, de Eltesta, dee kaun die no Christus wiesen. Daut es gaunz biblisch. Du kaust die loten von aundre Menschen, dee kjennen die no Christus wiesen, daut du kaust, wan Christus die rät, du roopst wäm aun. Wan de Heilje Jeist die rät, du rätst dän aun, un dee kaun die veleicht halpen. Daut es gaunz biblisch. Oba auleen kaust du, motst du daut met Jesus perseenlich uk doonen. Soo eemol well ekj die bloos sajen, de Eltesta kaun nich en de Städ stonen, wua Christus es. Auleen Christus haft dän Plauz, dee haft de Städ, kjeen Eltesta haft, nich? Kjeen Liera, kjeen Mensch. Oba Christus auleen. Jo, soo eemol bloos eene Challenge, eene Froag, waut ekj fa die hab. Hast du die äwajäft no Christus? Ooda trust du opp diene Kjoakj, opp dien Eltesta? Un noch eemol, Mennoniten gonen nich em Himmel, wiels see Mennonit es, oba wiels de Mennonit wadajebuaren es, dan es hee en Christus. Soo de Mennonit kjemt nom Himmel, wan dee wadajebuaren es. Dan kjemt hee nom Himmel. Soo eemol woa wie bloos noch met äwakjikjen, un daut es, een Mensch es nich jerat wäajen de Tradition, wiels soo ha wie daut, ooda soo ha wie daut noch emma jehaut. Wan daut nich biblisch es, dan es daut, woat een Mensch dän Wajch nich jerat. Oba een Mensch woat jerat derch Vejäwunk von Jesus Christus derch Gott. Von daut leet sennen von de Sind un em Gloowen aunnämen, Jesus Christus aunnämen, un dan schenkjt de Heilje Jeist, schenkjt hee die eene Wadajeburt. Un daut es de Wadajeburt uk, wua wie seenen en Johanes Kapitel 3, wua Jesus Nikodemus säd, nich? Doa sajcht Jesus kloa, kjeena, wäa nich wadajebuaren es, woat daut Rikj Gottes seenen. Soo, eemol es de Froag aun die. 2. Korinta 13, Varsch 5. Doa sajcht et gaunz kloa von, wie sellen ons unjasieekjen, aus wie em Gloowen sent. Soo 2. Korinta 13, Varsch 5 sajcht et dit: Unjasieekjt junt selfst, auf jie em Gloowen stonen. Prooft daut selfst ut. Weet jie daut nich selfst, daut Jesus Christus en junt es? Wiels wan nich, dan hab jie vesajcht. Soo eemol es de Challenge aun die, de Froag, daut es de wichtichste Froag, waut die woat jemols jefroacht woaren. Daut es: Best du em Gloowen? Wan nich, unjasieekj die, aus du best. Aus du em Gloowen best aun Christus. Prooft daut. Weet jie daut nich selfst, daut Jesus Christus en junt es? Weet jie daut nich? Jieda Mensch, wäa wadajebuaren es, weet daut, daut hee haft de Wadajeburt jekjräajen. Wie haben välmols dise Froag, dise Saj, daut Jan, jana sajcht, daut hee haft Jesus aunjenomen un aus Jesus am haft, nich? De Bibel lieet daut gaunz kloa, Jesus es emma doa, wan wie ons eemol hanjäwen, hee es reed un vejeft ons. Soo de Froag es nich, haft hee ons? De Froag es, ha wie am, ha wie ons äwajäft no am? Ha wie am em Gloowen aunjenomen? Un dan sajcht daut: Weet jie daut nich selfst, aus Jesus Christus en junt es? Soo jieda Mensch weet daut. Wan dee de Experience, wan dee daut beläft haft, dee weet daut, waut aun am passieet es. Soo, wan du noch vondoag noch nich hast daut beläft, waut vondoag, daut du werkjlich kaust sajen: Ekj sie wadajebuaren, ekj weet daut, daut ekj sie wadajebuaren. Ekj froag die un ekj bäd, aus du wurscht wellen, irjentwua, veleicht kaust du een jleewjen Prädja ooda irjentwäm sieekjen, wäa die wudd wellen halpen en dit, veleicht biblisch derchleiden dit. Un veleicht weetst du goanich irjentwäa, wäa doa wia. Ekj sie uk emma reed, hia diene Auntwuaten to beauntwuaten. Soo, ekj woa, jo, miene Phonenumma hia aunhangen un dan kjenn jie uk mie aunroopen. Okay, dit es daut ieeschte von 20 Series von Videos, waut wie wellen moaken. De faulsche Väastalunk von de Bekjierunk. Un dit es wiels waut Mennoniten nich nom Himmel komen. Un bliew met ons fa daut näakjste Video. Un dan woa wie daut näakjste Thema von de faulsche Väastalunk von de Radunk bekjikjen. Mucht Gott junt säajnen, bat daut näakjste Mol. Hat aula een jesäajenden Dach wieda, een jesäajende Wäakj.